Sifunda izwi lenkosi, Matthew chapter 4 verse 17. Waqala oko uYesu ukumemeza esithi, "Guqukani, kuba ubukumkani bamazulu busondele." Awuphinde, mama. Waqala oko uYesu ukumemeza esithi, "Guqukani, kuba ubukumkani bamazulu busondele." Guqukani, kuba ubukumkani bamazulu usondele. Usithandazele. Baba wethu namandla, Baba wethu uthandekayo. Ekuseni ngcwele silapha, Jehova. Phambi kwakho, Thixo wethu osibonayo, Thixo wethu osaziyo. Elithi izwi lakho, Nkosi yami, wazi nenani leenwele zethu. Thixo wethu onamandla, ukuba lapha kwethu, Nkosi, kuyaziwa nguwe ekuseni. Thixo wethu onamandla, ukuba lapha kwethu ekuseni kugqitywe nguwe ekuseni. Thixo wethu onamandla, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, Moyingcwele, thetha izwi lakho, Thixo wethu onamandla, ukuze siphiliswe. Thetha izwi lakho, Nkosi yami, ukuze sikhululwe. Thixo wethu onamandla onke, siyalamkela, Nkosi yami, linjengoba linjalo lona likhanyisa phambi kwenyawo zethu. Thixo wethu onamandla, ngoba kaloku uthelisa isibane phambi kwenyawo zethu. Thixo wethu onamandla, siyalamkela, Nkosi, khona ukuze singaduki, khona ukuze singalahleki, ngoba lona liyakusuke likhanyisele umendo wethu njalo. Thixo wethu onamandla, liyakugunqula ekuseni, liyakutyala ekuseni izwi lakho, liyakubuyisa umphefumlo. Thixo wethu onamandla onke, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, yonke into ezimisayo ekuseni ukuchasana nalo izwi lakho, we come against it in the mighty name of Jesus. Yonke imimoya ekhutshwe nguSathana ukumana ukuchasa izwi lakho ekuseni ukuze lingaviwa ngabantu bakho, simelana nayo, siyayichasa ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Sikelela, Nkosi yami, indlebe zethu ekuseni. Thixo wethu onamandla onke, vula, Nkosi yami, indlebe zikamoya. Thixo wethu oyingcwele, vula, Nkosi yami, imehlo likamoya egameni likaJesu Kristu, khona ukuze, Nkosi yami, sive ngendlela ofuna ngayo, sibone ngendlela obona ngayo. Jehova onamandla, sukiseka kule ndawo egameni likaYesu, amen. Amen. Guqukani, ngoba ukumkani bamazulu busondele. Guqukani, ngoba ubukumkani bamazulu busondele. Imsebenzisa kakubi uThixo xa ningaguquki. Amen. Umsebenzisa kabi uThixo xa utheni? Ingaguquki. Haleluya. Size, Moya Ngcwele. Inguquko yakho kufuneke ithinte izulu, yaba inguquko ayonguquko xa ingazulithinta intoni? Izulu. Inguquko yakho akumele ukuthi ibe half, yavakala. Kodwa inguquko yakho kufanele ukuthi ithinte izulu, ithinte uThixo. UThixo akayi-approve inguquko ehafu. Uyeva? UThixo akathini? Akayi-approve inguquko ehafu. Hayi, ayonguquko le, ayonguquko le. Uvile sithe uYesu wayengu second Adam. Ngiyavakala? Wayengubani? Wayengu second Adam ozokwenza izilungiso zento emoshwe nguAdam. Abonke Nkosi. Ezokwenza izilungiso zento emoshwe nguAdam oqala. Yabaka? Good dad. Emoshwe ngubani? uAdam wokuqala. Ngoku yena as usecond Adam kwafuneka ukuthi makame endaweni yoAdamu wokuqala. Hallelujah. Amen. Uma ebhapatiziwe uYesu wangekho isidingo soba makabhaptizwe. Kevakala? Ngoba bekubhaptizwa umuntu oguquke ezonweni abesebhapatizwa. Siyabona? Kodwa ngoba wangena ezihlangwini zika-Adam, athi xa embona uJohane, nansi imfana kaThixo ethwala isuse isono sehlabathi. That is njengoba webhapatizwa, hayi ngoba onile, kodwa ngenxa yephutha elenziwa nguAdam. Kevakala? Hallelujah. Ngoku xa ebhapatiziwe uveza ngathi uveza uAdam eguqukile, ngokunake uyabhapatizwa. Kevakala? Wathe lapha emhlabeni engu-second Adam, inguquko yakhe yathinta uThixo. Wathetha uThixo emveni koba ebhapatisiwe, wathi lo ngunyana wam oyintanda. Hallelujah. Endikholisiweyo nguye. Uyayibona ukuthi inguquko yakhe ithinte uThixo. Alibonke Nkosi. Ithi lento inguquko yakho ayonguquko xa ingazumthinta uThixo. Kevaka? Ayonto? Xa izothini? Xa ingazumthinta uThixo. Xa ihafu akakwazi nditsho ukuhlela kuwe uMoya oyiNgcwele. Kevaka? Amen. Akacinga uhlela kuwe uMoya oyiNgcwele xa uguquke hafu. Inguquko eyiyo yeye yafika ezulwini yamthinta uThixo. uThixo abesenza ukuthi uMoya oyiNgcwele makahlele phezu kwakho. Why? Tata, ubone ntoni? Nguquko yakho. Kevakala? Ngakubone inguquko yakho. Xa sowuguqukile ke ngokunake ithinte ubani? uThixo. Oh, alibonke Nkosi. Uyatshintsha even wena. uThixo angabi sabanguThixo kuwe. Hallelujah. Angabi sabanguThixo kuwe kodwa abe ngutata. Hallelujah. Uyamva bathini kuYesu uthi lo ngunyana wami oyithanda. Hallelujah. Ndikhulisiwe nguwe. Amen. Ngobuna singalibali sithetha ngobukumkani. Andibonge Nkosi. Sithetha ngantoni? Ngobukumkani. Bless you mama, sangena. Abezetshintsha ingabi nguThixo kodwa ibe ngutata. Hayi Nkosi. Noba kanguThixo kwabanye abantu kodwa xa uthe waguquka uzalwe ngokutsha, uzalelwane ngokutsha. Xa uzalwa ngokutsha unikezwa i-citizenship yalobu bukumkani. I-citizenship yokuthi ube ungowalobu bukumkani uyifumana ngokuzalwa ngokutsha. Ukuzalwa ngokutsha ngumnyango yokungena kobukumkani. Eyona nto ibalulekileyo kukuthi ungene kubukumkani. Akubonge igama leNkosi. Bukumkani. Intoni? Bukumkani. Hallelujah. Uyabona ke le ndaba yokuzalwa ngokutsha ngeke iyabhida, ayicaciseleki. Alibonge igama leNkosi. Kodwa ikhona iyenzeka. Kodwa kunzima ubungayicacisa ukuthi yenzeka kanjani. Yabhida uNikodemu uthi angathini umuntu ukuzalwa ngokutsha? Angaba nakho na ukuphindela esizalweni sikamama? Wathi uYesu ye imfihlakalo le. Uyazi uthini? Kangangendlela ediphu ngakhona entsokothe ngakhona uthi ayicaciseleki, uyenza umzekelo ngomoya. Ifunde le ndawo zoyiva. Thank you Holy Spirit. John chapter 4. Chapter 3, sorry. Ndiyedlula njena ndiyafuna ukuthi kungabikho indawo, mangabikho indawo eyomileyo ezoshiyeka ingenamanzi. Ndiyedlula kanjani? Chapter 8, verse 8, verse 8. Umoya uphepheza apho uthanda khona, uze usive isandi sawo, Kodwa ungawazi apho uvela khona nalapho usinga khona. Uyaphepheza umoya kodwa awuwazi apho utheni uvela khona, ungawazi nalapho utheni lapho usinga khona. Uthi ke kunjalo ukuthi abazelwe ngumoya. Ke bana ayicaciseleki libangama lenkosi. Kukhona ukuzalwa ngokusha, awuvele ungene kule kingdom. Guqukani ngoba ubukumkani bamazulu butheni usondele, ukuze ufumane ube yi-citizenship yani bubukumkani, ungena ngokuthi uzalwe ngokutsha. Kuyavakala? Eyona nto eyintloko bubukumkani. Ngenani kobubukumkani. Kuyavakala? Ngenani kobubukumkani. Ayikuncedi indaba yokuthi uzalwe ngokutsha ungazi ukuthi uzalelwani. Alibambe igama lenkosi. Uzalelwa ngokutsha ukuze ungene kobubukumkani. Ube yimemba yobubukumkani.